Dili tanan gwapo lalaki. Dili tanan laki gwapo. Adunay uban ilang dugo berde. Macho tanawon di ay uyab lalaki. Dili tanan babayi gwapa. Dili tanan gwapa babayi. Dunay uban kan hilalaki. Nausab ka nagparituki. Dilitanan mo simba buotan. Dilitanan buotan mo simba. Dunay uban magpagarbo lang. Tungod sa ilang sininang bagong giutang. Dili tanan korap politiko. Dili tanan politiko korap. Dunay korap tungod sa mga tawo. Kung way kwarta di kay boto. Dili tanan rocker long hair. Dili tanan long hair rocker. Dunay uban para kay rocker lang. Di ay ito way kalibutan. Dili tanan maoy ako'y giulhan. Ining kantaha walay pulos walay hinungdan. Ang mga lyrics di bali-bali. Kay way hinungdan. Sa paminaw katawa hilangan na lang. Di na tayo mga